ሓደ ሓደ ዓበይቲ ጥንታውያን ስልጣኔታት። Quelques grandes civilisations de l'Antiquité. እቲ ጥንቲ ተባሂሉ ዝጽዋዕ እዋን ኣብ ከባቢ 3200 ቅድመ ልደተ ክርስቶስ ምስ ምፍጣር ጽሕፈት ተጀሚሩ ኣብ 476 ዓመተ ምህረት ምስ ምውዳቕ ምዕራባዊ ሃጸይነት ሮሜ ተፈጸመ። እዚ እዋን እዚ ዓበይቲ ስልጣናት ዝማዕበሉሉን ዝጠፍኡሉን እዩ። መብዛሕትኦም ስልጣኔታት ንኻልኦት ኣይተላለይዎምን። ኣብ ካልእ ቦታታት እንታይ ከም ዝማዕበለ እውን ኣይፈልጡን ነበሩ። La période appelée l'Antiquité commence vers 3200 ans avant Jésus-Christ avec la naissance de l'écriture et se termine en l'an 476 avec la chute de l'Empire romain d'Occident. C'est une période où de grandes civilisations se développent et ensuite disparaissent. La plupart de ces civilisations ne connaissent pas les autres et ne savent pas ce qui a été développé ailleurs. ጥንታዊት መሶጶታምያ። መሶጶታምያ ኣብ መንጎ ክልተ ዓበይቲ ወሓይዝ እትርከብ ኮይና፣ ናይዘን ናይ ሎሚ ዘለዋ ሃገራት ሶርያን ዒራቕን ኩዌትን ዝነበረት ቦታ እያ። ኣብዚ ዞባ እዚ ዓበይቲ ስልጣኔታት ማለት ሱመራውያን፣ ኣካድያውያን፣ ኣሶራውያን፣ ባቢሎናውያን ተተተኪኦም ዝተራእዩሉ እዩ። ሱመራውያን ናይ መጀመርታ ስልጣኔ ዓለም መስረቱ። ኣስታት 3200 ቅድመ ልደተ ክርስቶስ ጽሕፈትን መንኮረኮርን መሃዙ። ብዘይካ እዚ ዕዮ ሓጺን ኣመሓይሾም መስኖ እውን ኣማዕቢሎም እዮም። La Mésopotamie antique. La Mésopotamie se trouve entre deux grands fleuves et correspond aux pays actuels de la Syrie, de l'Irak et du Koweït. Dans cette région, de grandes civilisations se sont succédées, les Sumériens, les Akkadiens, les Assyriens et les Babyloniens. Les Sumériens ont fondé la première civilisation du monde. Vers 3200 avant Jésus-Christ, ils ont inventé l'écriture et la roue. Ils ont aussi amélioré le travail du métal et développé l'irrigation. ኣሶራውያን ከም ከርስባት ዝኣመሰሉ መሰጥቲ ዝኾኑ ኣብያተ መንግስቲ ዝሃነጹ ተዋጋእቲ እዮም ነይሮም። ባቢሎን ኣዝያ ሃብታምን ኣደነቕቲ ሓወልትታት ዝነበራን ዓባይ ከተማ እያ ነይራ። Les Assyriens étaient des guerriers qui ont construit des palais impressionnants comme Khorsabad. Babylone était une grande ville très riche et avec des monuments extraordinaires. ፋርሳውያን። ፐርስያ ናይዛ ናይ ሎሚ ኢራን ዘላ ቦታ እያ። ፋርሳውያን ካብ ኢንዱስ ክሳብ ማእከላይ ባሕሪ ዝዝርጋሕ ዓብዪ ሃጸያዊ ግዝኣት ሃነጹ። እቲ ንጉስ ንርእሱ ንጉሰ ነገስታት ኢሉ ሰየማ። እቶም ግዙኣት ህዝብታት ቋንቋኦምን ልምድታቶምን ሃይማኖቶምን ክዕቅቡ ይኽእሉ ነበሩ። Les Perses. La Perse correspond plus ou moins à l'Iran actuel. Les Perses ont édifié un immense empire qui allait de l'Indus jusqu'à la Méditerranée. Son roi se faisait appeler le roi des rois. Les peuples soumis pouvaient garder leur langue, leurs coutumes et leur religion. ፊንቅኣውያን። ፊንቅኣውያን ካብቲ ናይ ሎሚ ሊባኖስን ካብ ገማግም ሶርያን ዝመጹ እዮም ነይሮም። እዞም ንፉዓት ባሕረኛታትን ንፉዓት ነጋዶን ኣብ ከባቢ ማእከላይ ባሕሪ ንኣቑሑ ምልውዋጥ ዘመሓየሹ እዮም። ኣብ ማልታን ቆጵሮስን ካርቴጅን ከምኡውን ኣብ ካዲዝ ግዝኣታት መስረቱ። ንሳቶም እዮም ፊደላት ዝመሃዙ። Les Phéniciens. Les Phéniciens venaient de la région du Liban actuel et de la partie côtière de la Syrie. Ces excellents marins et très bons commerçants ont favorisé des échanges de marchandises tout autour de la Méditerranée. Ils ont fondé des colonies notamment à Malte, Chypre, Carthage et Cadix. C'est eux qui ont inventé l'alphabet. ስልጣነ ኢንዱስ። ስልጣነ ስንጭሮ ኢንዱስ ኣብ መንጎ ክልተ ወሓይዝ እያ ትርከብ። ንሳ ኣብዚ ናይ ሎሚ ፓኪስታንን ሰሜናዊ ምብራቕ ኣፍጋኒስታንን ከምኡ እውን ሰሜናዊ ምዕራብ ህንድን እያ ትርከብ ነይራ። እተኾልዓ ከተማታት ዘለዋ ፍርያም ቦታ እያ ነይራ። ብመሰረት እተራቐቑ መደባት ከኣ ትመሓደር ነይራ። La civilisation de l'Indus. La civilisation de la vallée de l'Indus se trouvait entre deux fleuves dans des régions correspondant actuellement au Pakistan, au nord-est de l'Afghanistan et au nord-ouest de l'Inde. C'était une région fertile avec des villes raffinées et organisées selon des plans élaborés. ስልጣኔ ኦልሜክ ኣብ ማእከላይ ኣሜሪካ ናይ መጀመርታ ስልጣነ ነበረት። ጽሕፈትን ዓውደ ኣዋርሕን መሃዘት። ኦልሜክ ናይ ጎማ ህዝቢ ማለት እዩ ነይሩ። ህዝባ ኣዝዮም ንፉዓት ቀረጽቲ እዮም ነይሮም። ኣውራ ብሃድንን ዕፉን ብምፍራይን እዮም ዝናበሩ ነይሮም። La civilisation olmèque. C'est la première civilisation d'Amérique centrale. Elle a inventé une écriture et un calendrier. Olmèque voulait dire peuple du caoutchouc. C'étaient de très bons sculpteurs et ils vivaient essentiellement de la chasse et de la culture du maïs. ማያ ኣብ ማእከላይ ኣሜሪካ ኮይና እተሓላለኸት ስልጣነ ነበረት። ብዙሓት ፒራሚዳት ነበርዋ። ሰብኣዊ መስዋእትታት እውን ተተግብር ነበረት። ስነ ኮኸባዊ መጽናዕትን ሃይሮግሊፋዊ ጽሑፍን ተዘውትር ነበረት። እንተስ ብውግእ፣ እንተስ ብጥምየት ወይ ብባህርያዊ ዕንወት ብኸመይ ከም ዝጠፍአት ኣይፍለጥን እዩ። Les Mayas. Cette civilisation d'Amérique centrale était complexe. Elle avait de grandes pyramides et faisait des sacrifices humains. Elle pratiquait l'astronomie et avait une écriture hiéroglyphique. On ne sait pas comment elle a disparu. Guerre, famine ou catastrophe naturelle ? ጥንታዊት ግሪኽ። እነሓጓኣ ንስልጣነ ኤውሮጳ ስልጣነ ግሪኽ እያ። መብዛሕትኡ ግዜ ንሓድሕደን ብዝዋግኣ ግዝኣተ ከተማታት ዝቖመት ነበረት። ብ508 ቅድመ ልደተ ክርስቶስ ኣቴና ዲሞክራሲ መሃዘት። እዚ ኸኣ ዜጋታት ንሕግታትን ሓሳባትን ኣቕሪቦም ዝመርጹሉ ስርዓት እዩ። La Grèce antique. L'ancêtre de la civilisation européenne est la civilisation grecque. Elle était formée de cités-États qui se faisaient souvent la guerre. En 508 avant Jésus-Christ, la démocratie est inventée par Athènes. Ce sont les citoyens qui proposent et votent des lois. ናይ ፈለማ ኦሎምፒካዊ ጸወታታት። ናይ መጀመርታ ኦሎምፒካዊ ጸወታታት ብ776 ቅድመ ልደተ ክርስቶስ ተኻየደ። እቲ ውድድር ኣብ መንጎ እተፈላለያ ከተማታት ጥንታዊት ግሪኽ ኣብ ነፍሲ ወከፍ 4 ዓመታት እዩ ዝካየድ ነይሩ። Les premiers Jeux olympiques. C'est en 776 avant Jésus-Christ qu'ont eu lieu les premiers Jeux olympiques. La compétition se passait entre les différentes cités de la Grèce antique. Elle avait lieu tous les 4 ans. ሃጸያዊ ግዝኣት ሮሜ። ብ753 ቅድመ ልደተ ክርስቶስ ሮሜ ተሃኒጻ ምዕብልቲ ስልጣኔ ፈጠረት። ድሕሪኡ ሃጸያዊ ግዝኣት ሮሜ ብዝሓየሸ መገዲ ምእንቲ ክመሓደር ብ395 ዓመተ ምህረት ኣብ ክልተ ክፋላት ተመቐለ። ብሸነኽ ምዕራብ ምዕራባዊ ሃጸያዊ ግዝኣት ሮሜ፣ ብሸነኽ ምብራቕ ድማ ሃጸያዊ ግዝኣት ምብራቕ ሮሜ ነበሩ። L'Empire romain. En 753 avant Jésus-Christ, Rome est fondée et a développé une grande civilisation. L'Empire romain s'est ensuite divisé en deux parties en 395 pour être mieux géré. À l'ouest, l'Empire romain d'Occident et à l'est, l'Empire romain d'Orient. ብ476 ዓመተ ምህረት ምዕራባዊ ክፋል እኳ እንተተዛዘመ፣ ሃጸያዊ ግዝኣት ምብራቕ ሮሜ ግና ክሳብ 1453 ዓመተ ምህረት ቀጸለ። እዚ ሓያል ሃጸያዊ ግዝኣት ኣብ ከባቢ ማእከላይ ባሕሪ ኣብ ዝርከብ ዓብዪ ክሊ ተዘርግሐ። Il a pris fin en 476 pour la partie occidentale, mais l'Empire romain d'Orient a continué jusqu'en 1453. Ce puissant empire s'est étendu sur un immense territoire tout autour de la Méditerranée. ጥንታዊት ቻይና። ቻይና ሰፊሕ ናይ ጽሕፈት ኣገባብ ነበራ። ብሮንዞ ድማ ብብዝሒ ተፍሪ ነበረት። ሕብረተሰባ ኣዝዩ እተራቐቐ እዩ ነይሩ። እተፈላለያ መንግስትታት እውን ነበረኣ። ብ210 ቅድመ ልደተ ክርስቶስ ኪን ሺ ህዋንግዲ ነተን መንግስትታት ብሓደ ኣሕቢሩ ናይ መጀመርታ ሃጸይ ናይ ቻይና ድማ ኾነ። La Chine ancienne. La Chine avait un système d'écriture élaboré et produisait beaucoup de bronze. La société était très sophistiquée et il y avait différents royaumes. En 210 avant Jésus-Christ, Qin Shi Huangdi unifie les royaumes et devient le premier empereur chinois. ዓብዪ መካበብያ ቻይና። ህንጸት ዓብዪ መንደቕ ቻይና ብ210 ቅድመ ልደተ ክርስቶስ እዩ ጀሚሩ። እዚ ኸኣ ንዳርጋ 2000 ዓመታት ቀጸለ። ሎሚ ልዕሊ 8850 ኪሎ ሜተር ንውሓቱ ከም ዝኾነ እዩ ዝግመት። La Grande Muraille de Chine. C'est en 210 avant Jésus-Christ que commence la construction de la Grande Muraille de Chine, qui va durer près de 2000 ans. Aujourd'hui, on estime qu'elle mesure plus de 8850 kilomètres de long. ጥንታዊት ግብጺ። ግብጻውያን ን3000 ዓመት ሃጸያዊ ግዝኣት ዝፈጠሩ ሳላ እቲ ፈለግ ኒል ዘምጽኦ ረብሓታት እዩ። ፈርኦን ኣብ ልዕሊ ግብጺ ስለ ዝነገሰ ከም ህያው ኣምላኽ ጌርካ እዩ ዝረአ። እቲ ፒራሚዳት መቓብር ናይቶም ሓያላት እዩ። L'Égypte antique. C'est grâce aux bienfaits du fleuve Nil que les Égyptiens ont créé un empire durant 3000 ans. Le pharaon règne sur l'Égypte, il est considéré comme un dieu vivant. Les pyramides sont les tombeaux des puissants. ግብጻውያን ንኣንስትዮን ተባዕትዮን ኣምልኽቶም ማዕረ እዮም ዘምልኹ ነይሮም። ከመይሲ ንደቂ ኣንስትዮ ማዕረ ደቂ ተባዕትዮ ገይሮም እዮም ዝርእይወን ነይሮም። ኣንስቲ ንብረት ክውንናን ክምርዓዋን ክፋትሓን ዝኽእላ እኳ እንተነበራ፣ ዝሙት እንተፈጺመን ግን ንምግቢ ሓራግጽ ክድርበያ ይኽእላ ነይረን እየን። Les Égyptiens vénéraient autant les dieux que les déesses, car ils considéraient la femme comme l'égale de l'homme. Les femmes pouvaient avoir des biens, se marier, demander le divorce, mais risquaient d'être jetées aux crocodiles en cas d'adultère. ቀዳሞት ስልጣኔታት ኣፍሪቃ። እታ ኣብ ሱዳን እትርከብ መንግስቲ ኩሽ ካብ 2500 ቅድመ ልደተ ክርስቶስ ክሳብ 350 ዓመተ ምህረት ድሕሪ ልደተ ክርስቶስ ካብ ቀይሕ ባሕሪ ተላዒላ ብሳላ ሓጺን ሃብተመት። ልክዕ ከም ግብጺ፣ እታ ዝያዳ ፒራሚዳትን ካልእ ተመሳሳሊ እምነታትን ዝነበራ መንግስቲ መብዛሕትኡ ግዜ ኣብ ውግእ እያ ነይራ። ካብ 800 ክሳብ 700 ቅድመ ልደተ ክርስቶስ ኣቦሓጎታታ ንግብጺ ይገዝእዋ ነበሩ። እዚኣቶም ከኣ ጸለምቲ ፈርዖናት ተባሂሎም ይጽውዑ ነይሮም። Les premières civilisations africaines. Le royaume de Kush, entre 2500 avant Jésus-Christ et 350 après Jésus-Christ, situé au Soudan, commerçait avec la mer Rouge et s'est enrichi grâce au fer. Semblable à l'Égypte avec ses pyramides encore plus nombreuses et ses croyances proches, le royaume était souvent en guerre. Entre environ 800 et 700 avant Jésus-Christ, ses ancêtres ont régné sur l'Égypte. Ils ont été appelés les pharaons noirs. ኣብ ናይጀርያ ባህሉኖክ ካብ 1000 ክሳብ 300 ቅድመ ልደተ ክርስቶስ ማሕበራውን ፍርዳውን ስርዓት ኣቐዲሙ ዘማዕበለ ስልጣኔ ስለምንታይ ከም ዝጠፍአ ገና ኣይተፈልጠን። ኣብ ኢትዮጵያ እታ ኣዝያ ሓያል ዝነበረት መንግስቲ ኣኽሱም ካብ 100 ክሳብ 800 ዓመተ ምህረት ነቲ ኣብ ሰሜን ምብራቕ ኣፍሪቃ ዝግበር ንግድን መሬትን ቀይሕ ባሕሪ ተቖጻጸረቶ። ወርቅን ዕጣንን ስኒ ሓርማዝን ብወደባታ ይሰጋገር ነበረ። Au Nigeria, la culture Nok, de 1000 à 300 avant Jésus-Christ, était en avance pour son époque, car elle avait un système social et judiciaire développé. On ne sait pas encore pourquoi cette civilisation a disparu. En Éthiopie se trouve Axum, qui a été un royaume très puissant, environ 100 à 800 ans après Jésus-Christ. Il contrôlait le commerce de la mer Rouge et les routes à l'intérieur des terres de l'Afrique orientale du Nord. L'or, l'encens et l'ivoire transitaient par ses ports. ሳላ ዕዮ ተመራመርቲ ስነ ጥንትን ጸሓፍቲ ታሪኽን፣ ሰባት ቅድሚ ኣሽሓት ዓመታት ብኸመይ ይነብሩ ከም ዝነበሩ ወትሩ ፍልጠትና እናማዕበለ ይኸይድ ኣሎ። Grâce au travail des archéologues et des historiens, nous en savons toujours plus sur comment les gens ont vécu il y a des milliers d'années. ነዛ ቪድዮ እንተፈቲኹማ ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ፣ ከምኡ ድማ ንኣዕሩኽትኹም ኣካፍልዋ። Si tu as aimé cette vidéo, n'oublie pas de t'abonner et de partager avec tes amis si tu le veux.